Adama Barrow, ite maŋ a loŋ ko coup d'État ka ke le, a maŋ ke ko militeerolu le ye kidoo cika i ye coup d'État. I maŋ a loŋ. Ite be daameŋ faŋ, ite la life faŋo mu, fo a safeta le faŋo baŋ. I ye ɲinnu mennu nakindi i bala i ka kuma teŋ. N ko a tuta domandiŋ ite si ɲiŋ ke vice président faŋo ti. Niŋ i ye a ke wo ti, i si a noo, hani i ye a noo i si ite posindi faŋo i ye bankoo take over. Kodi. Allahu akbar. Complete coup d'État wo le mu ɲiŋ ti. Ka a tara i maŋ kidi cika, i maŋ uniform duŋ. APRC ye wo le ke jaŋ. Anduŋ i succeedta le. Bari i la succeedoo dasata muŋ na, ɲiŋ audiolu mennu leakta saayiŋ, a tuta ite Adama Barrow le bulu, aniŋ moolu munnu ye a loŋ i bota UDP, ali naata de ɲiŋ dulaa loo. M maŋ a fo mennu bota Mama Kandeh bala de. Wolu mu ɲiŋ APRC ɲoŋolu le ti, janfantuŋolu le mu i ti, i ye Mama Kandeh janfa pour ka wo patiyo buruka. Wolu te i deemaa la noo i ye taa dulaa to. I be i fanaŋ buruka la le. APRC maŋ buruka de. APRC naata le ka ite neenee. Itelu si succeed ɲaameŋ, i talaata fula ti. Ɲiŋ bee mu jeemoo le ti, i ko ɲiŋ doolu ate le tuloo jana. I maŋ a je i la bere fayilaalu bee kara fayi mintoo le. Mennu maŋ naa, i bee kara fayi jee le. Wo le ye a ke politikoo dinkata baake le. Aduŋ i ko janfaa niŋ i ye a je juruta la, i ye a siti i ɲaa la le. Adama Barrow, ɲiŋ ye janfaa dadaa i naata i kamma, i ye a ɲitandi i la i sonta janfaa ɲiŋ na. Biriŋ i sonta a la, i ye UDP janfaa, itelu jeleta le. I naata soŋ i ma, i ye i neenee, i ka palaasoolu dii i la, i jekuta. Saayiŋ i be temboo meŋ to saayiŋ kay, i ye a loŋ ne i ye i soto le, they blackmailing you now. I be itelu le ke la palaasoo to, i be itelu le jayi la, noonte i ye loo i faŋ ye, i ye loo i faŋ ye. Niŋ i bota i bala saayiŋ teŋ, moo te i bulu. Muŋ na, i niŋ UDP te. UDP sympathisers wolu te bula la i nooma. I niŋ Mama Kandeh te. Mama Kandeh sympathisers wolu te bula la i nooma. Ɲiŋ ne duŋ mu parti baalu ti bii. Doyi fanaŋ, i ye kumakaŋo meŋ fo Uncle Sidiya nooma, ŋa a loŋ doyi fanaŋ, wolu te bula la i nooma. Saayiŋ ite la NPP, atelu be moo bondi la mintoo le. APRC, wolu be kafu la ɲoo ma, i ye n na kuma moyi. Bari m bee ye a je le hani saayiŋ APRC Fooɲi kono, Noko area le mu jee ti, moo bee. Bari i si ɲiŋ loŋ ko UDP, wolu ye Kombo keŋ dominate le. Anduŋ boloŋ kono, wolu dammaa nte i kaɲandi noo la. M be naa i nooma boloŋ kono le, ŋa jee fanaŋ taa i bulu. I si ɲiŋ loŋ ko, niŋ APRC, nte te a allow la APRC ye muru naŋ full jiyaa la ye bankoo mara. Nte soŋ na wo la. Banku diŋolu duŋ te soŋ na a la. Fabakary ɲolu mennu ye a loŋ ko i ye luwaa jaboolu dundi, nte soŋ na wo de continuer jaŋ. Anduŋ ite balanta luwaa mennu ye cenci, i balanta i ye a miira a be ite la deemaa kaŋ. Yaya Jammeh la luwaa le mu, Yaya Jammeh ka a fo i ye m bi naa la le, i ye a understand. A si naa ti naa la, a niŋ a la moolu le be power kono, i be wo luwaa le sembendi kaŋ, i be wo moolu le sembendi kaŋ. Niŋ i ye a noo, i ye constitution kutoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a drafta, i ye a murundi naŋ, a ye naa naŋ. Niŋ wo nte i be APRC le deemaa kaŋ, aduŋ ɲiŋ pareeta i kamma le, kuma kuma fo i ye bii, meŋ be duuma, APRC nkoolu be i bulu. Yaya Jammeh ye wo le fo, Bala Kaba Jakumba ye wo le fo, Rambo Jatta be wo le fo kaŋ, ite sonta i maŋ soŋ, ɲiŋ ne be keeriŋ. Saayiŋ a tuta ite le bulu, i niŋ i la kullaaraŋo ye laa. UDP nkoolu murundi. UDP ye ke kende jamaa soto, moo jamaa soto, meŋ si bankoo dadaa. I murundi palaasoolu kono, i ye jelu mara, i ye bankoo mara, i ye ɲiŋ moolu funtindi. Bankoo jawoolu le mu de. UDP murundi. UDP mansakundaa be naa la le, ite sonta i maŋ soŋ. Anduŋ niŋ i ye UDP nkoolu murundi palaasoolu to, i ɲanta daameŋ mara la, tuma doo, i la ɲiŋ sanji 2 kono, i si i la toodiyandiŋo soto noo. Wo kamma la, Gambiyankoo balafaa feeyaata le, hani i ye luwaa tiɲaa le, wo kente baayi la meŋ de. Kaatu ka i tu jee wo ɲaama, wo kuma te. Tooɲaa wo le be londi la. Bari si naa doolu fanaŋ je ye a fo ko a ye ɲiŋ ne ke. Bari teŋ, ɲiŋ blackmailaalu, i be bula la le bankoo taa down, itelu be succeed la ɲaameŋ, i niŋ i la leader. Oo, i ye soŋ itelu ma, i lafita meŋ na wo ye ke. Waranto i ye farasi ye taa, i niŋ ɲiŋ doo ne kafu ɲoo ma. A foɲoo feeta de. A te yiri juwo boyindoo baayi la, wo le mu ite Adama ti. N na kumoo be daŋ na jaŋ ne bii, Ala barka. Saayiŋ ko ite ali ma ko, hani Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko a ye Sidi Njaay muta ko a baadiŋo le mu. Sidi Njaay ka naata mission meŋ na accomplish de. Yaya Jammeh diyaamuta. A ko APRC nkoolu ye kafu ɲoo ma. Bala Kaba Japuŋ Bafila ye audio bondi a ye a fo. Janniŋ election naa la, i ye kafu ɲoo ma, i start ka negotiate kafu ɲoo ma, niŋ i kafuta ɲoo ma, i ye patindiŋ kotoŋolu taa ka i kafundi i ma, ka naa next election kono, ite le be ke la mansakundaa ti. Rambo Jatta la kumakaŋo, wo audio fanaŋ a maŋ nukuŋ, ŋa a fanaŋ moyi le. Silaŋ ite meŋ be NPP, ko ite bota UDP le. Ali maŋ lafi meŋ na, ali lafita ali ye wo le ke de. Ka APRC murundi koteke ye naa ye ali mara. Bii i be ali mara kaŋ ne, bari hani saayiŋ itelu fee, i maŋ ali mara fully, bari i pareeta le ka a ke. Because mansakundaa ɲiŋ te kooba le, itelu le be looriŋ kuwo bee to, i suulata kodoo meŋ na wo le dita i la. I lafita kodoo meŋ na ye wo soto Adama bulu, i lafita motoo meŋ na ye soto a bulu, i lafita palaasoo meŋ na ye soto a bulu. Adama faŋo la palaasoo, i be wo taa la a bulu le, i pareeta wo la. Bari ntelu Gambia diŋ toomaalu te soŋ na de. I se a loŋ UDP be looriŋ i ɲaato le hani sini, aduŋ be loo la jee le, ntelu le be a taa la. Bari n se a ɲitandi ali la, biriŋ a be late, janniŋ a be late la, ali ye muru naŋ baake ali la suwolu kono. Ali muru naŋ UDP. Keloo meŋ wulita naŋ hani Adama kamma, a foɲoo ɲiŋ a te a kumbaŋ noo la. Adama, hani ite Adama, niŋ i be n na ɲiŋ kumoo moyi la, niŋ ali se a futandi noo ma, ali a futandi a ma. A jarita saayiŋ i ye APRC nkoolu bee bondi, UDP nkoolu replace i noo to, aniŋ Mama Kandeh la, munnu lafita bankoo moolu la, bankoo la. I ye wo moolu sayindi i noo to. Kana maloo jiibee wo to. I kana maloo jiibee jee de. Wo le be safe la. Kaatu niŋ i bota ka i kiitindi, wo te hani baayi la meŋ. Bari UDP mansakundaa, wo le si i kiitindi noo tooɲaa siloo la, luwaa ye meŋ fo doroŋ wo ye taama i kaŋ. Bari Yaya Jammeh mansakundaa, Yaya Jammeh la moolu, niŋ wolu naata, wolu te kewo bataa. Wolu te i tu la jee faŋ de. Wolu te daŋ na i kiitindi, niŋ i si i faa noo, i be i faa la le kiliŋ. Saayiŋ bituŋ ɲiŋ fuloo le be laariŋ i la. Funtu kuruŋ tabundoo le, jinna tabuloo le mu. I ye a kosi i baa ye faa, niŋ i ye a tu jee i faa ye faa. Saayiŋ a jiibee meŋ ye ite wati. I pareeta i kamma le de. Because saayiŋ i lafita meŋ na, i ye wo bee soto le i la mansakundaa bundaa la. I te kuu kam, i te i bee bayi noo la this moment saayiŋ, i te i bondi noo la jee, i ye wo ambassadorolu bee bondi. Foreign minister mu itelu le, kuwo bee mu itelu le ti. Ambassadorolu meŋ be England ɲoolu to, meŋ be South Africa ɲoolu, ɲiŋ bee mu itelu le ti. Mennu be Cuba ɲoolu to, a bee mu itelu le ti. A fo n ye silaŋ ko Adama Barrow, ite be bulu jamaa le kaŋ yiroo ɲiŋ kaŋ, i be sii la meŋ kaŋ, a maŋ farasi ite koto. Ite be yiri buloo yiri bulu kaŋ, wo mu APRC la yiri buloo le ti. Saayiŋ i be blackmail la le, ite lafita meŋ na, ite le be soŋ na wo la, ite te itelu sondi noo i taa la. I ye soŋ i taa la, waranto i ye bo i koto, i niŋ wo doo le taa kafu ɲoo ma. Saayiŋ, ali ye neeneeroo meŋ ke nuŋ, i ye neeneeroo meŋ ke i la ko UDP nkoolu bayi. Ntelu le be naŋ be i deemaa la ŋa i sembendi. Biriŋ i ye i niŋ wolu janjandi, itelu lafita meŋ na i ye wo le soto de, ɲiŋ ne mu mission ti Sidi Njaay naata meŋ na. I te a ke noo la nuŋ niŋ i maŋ nakki i la. Bari i ye a loŋ, ndeysaan. Jankiliŋ fele baa, wo buka dulaa kote je. Ali maŋ ɲiŋ dulaa je noo. Ntelu kuma kensennaalu mennu be a fo kaŋ, kuma kende foolaalu mennu doolu ye a fo, ali maŋ i lamoyi de. Ali maŋ i lamoyi de. Bii n futata wo le kono bii. Niŋ i ye ɲiŋ lamoyi ka audio mennu kii ɲoo, i ka diyaamu meŋ na, ɲiŋ ne bee to aduŋ i pareeta le. De, i ye a je le saayiŋ ko they succeed, anduŋ i ye a je le fanaŋ ko itelu niŋ i te kafuriŋ ɲoo ma, ali maŋ UDP defeat noo, UDP still gonna go up. Saayiŋ i ye muŋ ne je saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti i ye funti i bala, ɲiŋ faŋolu be tiɲaa kaŋ ne duuma, i be undermine kaŋ ne. I ye bo i bala, i ye nakki nooto coalition na saayiŋ, wo le ke kiliŋ ti saayiŋ. Yaya Jammeh ka meŋ fo, m be naa, m be naa. Yaya Jammeh hani a maŋ naati naati. Bari a be meŋ nooma, niŋ a la moolu le tarata mansakundaa kono, wolu le ye mansakundaa ɲiŋ mara. A be naa la noo le. Haa, a be naa la noo le. M maŋ a loŋ fo duniyaa le be a kitindi la, bari i ye a loŋ wolu te a kitindi la. Niŋ a la moolu le ye mansakundaa mara. Kodi? Niŋ a la patiyo le kaɲata. Bari ali ŋa a jiibe. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyankoolu. Ka naali kontoŋ, ka duwaa bee, ka duwaa ɲiniŋ bee bulu. Alamaa Ala ye kayiroo ke bankoo bee aniŋ bankoo diŋolu bee. M bi naa la diyaamoo meŋ na bii, n lafita le Gambiyankoolu ŋa ɲoo lamoyi. Ŋa ɲoo lamoyi baake. A be kummayaa la de. N ko, diyaamoo tambita ɲiŋ na a ye ke kenseŋ ti niŋ a buka lamoyi. Bari a je niŋ n ka ɲoo lamoyi fanaŋ, m maŋ ntelu doolu fo, bari moo doolu ka diyaamu tuma doo, i ka kumoo meŋ fo, a si nafaa ke noo le, anduŋ siniŋ i si a je ko a te baayi la a ka naa le. Kabiriŋ Bala Kabay Jacumba kumata, ŋa audio bondi. N ko a maŋ kuma fo, meŋ ŋa a tara ko ntelu maŋ dali ka a fo, aniŋ UDP patiyo maŋ dali ka a fo, aniŋ UDP leadership maŋ dali ka a fo mansakundaa ɲiŋ na kuwo to. Bari ŋa a la kumakaŋo ke ka a sembentuyandi, muŋ ne ye wo sambu, muŋ kamma la, baawo meŋ maŋ ɲaŋ na a fo la, wo le ye a fo, wo le mu itelu ti, Bala Jacumba ti. Bari noonte meŋ niŋ kara a fo, a maŋ feŋ fo jaŋ meŋ maŋ fo. Bari nene ŋa a fo fanaŋ a waatoo meeta n ko, APRC North Alliance meŋ ye a loŋ ko moolu kara i la kuwo taa, i be embrace la, i be kilimandi la, i ye hakkiloo tu. Ɲiŋ fuloo, ɲiŋ kampu fuloo, i si labaŋ na kafu noo la ɲoo ma, i si labaŋ ne ka kafu ɲoo ma. Fabakary Tombong Jatta aniŋ ɲiŋ doolu. A maŋ ke foloo de, bari n ɲaa be a taamanseeroo la de. Woto wo le ye a kinti waati waati nte ka a fo politikoo kono, i niŋ meŋ bee ka feŋ kiliŋ saba ɲoo teema, i kana jayi ka tambi. Adama Barrow mansakundaa, m be naa a fo la NPP-nkoolu le saayiŋ mennu ye a loŋ ko m baadiŋolu le mu, bari i bota UDP le, i naata NPP, i ye a loo. N lafita wolu ye n lamoyi jaŋ. Hani Adama Barrow faŋo lafita a ye n lamoyi jaŋ. UDP nene maŋ ke Adama jawoo ti, Adama le keta UDP jawoo ti. Moo meŋ sonta ɲiŋ na, ite jawoo, wolu ko i ye n ko, i ɲiŋolu kelendi, i ye wolu bondi i bala, ntelu ŋa ke i bala. I sonta a la. Wo keta mistake baa ti. N na moolu fanaŋ mennu ti Adama sembendi ka tara a kaŋ ye soŋ ko i niŋ ɲiŋ APRC-nkoolu ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i naata, i niŋ i ye dookuwo ke. Fo Adama ye i taa ke, a ye i bee ke kunna ɲaatonkoolu ti, itelu tarata wolu nooma. I ye mistake baa ke. Saayiŋ a felentiri i ye NPP hijack, i ye bankoo hijack, i ye Adama faŋo hijack, APRC-nkoolu. Ali n lamoyi jaŋ de. Biriŋ Adama ye APRC-nkoolu ke palaasoolu bee to, mansakundaa kono bii niŋ i ye APRC-nkoolu bondi jee, ko i be bondi la jee, mansakundaa be boyi la le ko, a te taa noo la ko. Adama te taa noo ke noo la. Bari a bee be faariŋ wolu la, biriŋ foreign embassy bundaa la, fo embassy ɲolu ka naa minister ɲolu to, aniŋ director niŋ dulaalu bee. Ka taa n na speaker ɲolu, wolu bee mu APRC le ti. Muŋ ne tarata Adama Barrow bulu, aniŋ NPP, aniŋ moolu mennu bota UDP, i naata ye NPP loo? Muŋ ne tarata ali bulu? I felenti i be naa meŋ ke la a la jee, i ye ali la mansakundaa hijack le, i be naa la président la coup d'état la. Coup d'état meŋ be keriŋ, ka ali ye a moyi de. Ali ali tuloo loo, m be naa la jee next audio. Niŋ i karanta nte la, n Sonkonkee ti, nte le taamata i ti. M be soosoo la, niŋ i karanta nte, bukoo. Aduŋ ŋa meŋ je i maŋ a je. Haa, i ye bukoo kara i koteŋ ne, koteŋ, nte ka a je le, n ka buloolu laa a kaŋ ka a landi. Nte faŋo le wo ke. Niŋ scientistoolu ye dookuwo ke, niŋ doctoroolu ye dookuwo ke, niŋ feŋo bee le dookuwo ke. Nte niŋ nasiyoŋo bee, scientistolu, m maŋ a fo ko expertolu de, n ko scientistolu, moolu ka bo naŋ duniyaa kono, i niŋ feŋ maŋ naa koleyaa ye bayi, i ka naa i ka a fo moolu ye, nte mu computer engineer le ti, nte mu computer technology le ti, nte ali a taa. Billahi wallahi tallahi, bankoo la kodoo, Adama kasaara, dindiŋolu ye a kasaara. Dindiŋolu meŋ maŋ i faŋ kanandi noo. Mennu ye a loŋ ko ka feŋolu ke motoo le kono ka taa waafi saatewo kono. Wolu ne ko computer engineer, wolu maŋ feŋ noo fo camera, ko Lansonkonkee. Ali ŋa taa. A be koyi la, a be seneyaa la. Yawma tubula sarailu. Ali ka ɲiŋ naafuloo meŋ bee taa, ali a taa, ali ye tuluŋ a la. A dimbaalu ka i baluu wo le la. Allahu akbar. Kunu bardan ya nari. Allahu akbar. Mennu fanaŋ be dimbaa kunto, alikiyaama looluŋo, mennu be dimbaa kunto, i be a fo la ya nar, ya bardan. Barda, sabari. Bardan ya nari. Dimbaa tenkuŋ domandiŋ. Kunu bardan. Aduŋ a buka feŋ jani, yiri nte, nee nte, hadamadiŋo. Niŋ hadamadiŋolu niŋ jinoo la ka wo le jani. Wo buka subu jani. I ko UDP buka moo kaɲandi, a ɲoŋ wuliyaa kumoo nana buka fo Gambia. UDP, wo le mu bandirilaa ti ntolu, ali be kaŋo bee la, because ntolu le siyaata. Ŋa moolu moyi i be kuma jawoolu fo la. Ntolu le siyaata bankoo bee ti, ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, Gambia diŋolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, Gambia diŋolu. Bari m baariŋ musoo a ko, nte Lansonkonkee a ko, m be sila la meŋ na koteke fo Ala la malaayikoolu de. N duŋ ŋa a loŋ biriŋ i ye n dadaalu meŋ bitaa le. Because hani i ɲaa kono dimbaa le ka bo jee a kamma la, nte la tooɲaa nte be wo fo la le. A moo te keeriŋ. A nana maŋ diyaa Adama Barrow, nte le, nte aniŋ ite. Aniŋ moolu meŋ ye i faŋ bondi n kono taata. Ntolu le keta kelelaa ti, bari mennu ka keloo ke i la jiboo ye, wo nte Lansonkonkee ti. Niŋ wo le mu tennu NPP be nte le foloo foloo samba la. Bari a feereta i la. Bari n si a loŋ ko nte faa mu Kanjura Sonko le ti waayi, wo faa mu Keeriŋ Sonko le ti waayi, wo faa mu Seeku Sonko le ti waayi. Nte baa mu Ɲaara Taal le ti, n kee niŋ Siise le ti, wo baa mu Ɲaara Taal le ti. Allahu akbar. Nte wuluuta Ciyantankulaari saatewo le kono, Jiibere Konko, Baaniŋ Konko. Ndeysaan. Allahu akbar. Saatee diimaa, saatee betoo moolu. Nte kuluuta ɲoo mi lameŋ de. Ɲoo buuɲaalaalu, ɲoo horomalaalu, mennu ye ɲoo kanu, Kotankulaari be ɲaameŋ. Nte wulu, wo le ye a tinna nte buka sila Gambia. Ŋa wulu, n faa baa bota Badibu Suwara Kundaa le, wo baa bota Kinte Kundaa le. Nte bota Ciyantankulaari le. LRR. LRR. LANG.K.SONKO, Lankee Sonko. Nte buka sila wuluuɲaa la de. Niŋ meŋ karanta i niŋ i la bukoo ye sii. Nte fanaŋ niŋ n na taamoo bukoo le be taa. Ari musoo, i ka wo beeta kambiya meŋ fo teŋ, hani bii a be keeriŋ ne. Bari waatoo le mu beeta kambiya ti. Saayiŋ better yourself le mu. Beeta kambiya, waatoo a be wo le to, m be a loo la waatoo meŋ na. Pour waatoo lafita Gambia ye dadaa. Bari bii better yourself. I faŋo ye ke a ti. Beeta Gambia nte de. Nuŋ to beeta Gambia le mu. But now, better yourself. Bari ali ŋa taa. M baariŋ musoo, moo kana discourage, ntolu le taa mu Gambia ti. Ŋa n deyi n kumata, ntolu le taa mu Gambia. Moo wo moo doŋ di ye i deyi, i ye i deyi i la bankoo le. I diyaamuta, i diyaamuta i la bankoo le. Niŋ i ye a je kumoo doolu be fo la bii, Adama Barrow le wo saabu. Bari a buka nte malu, a buka n sila, i ye meŋ wo meŋ noo nte ye m pareeta. Nte niŋ Yaya Jammeh jaakariloo te ɲoo, faanendiŋ te keeriŋ, baanendiŋ, hani i ka a donkili la n ɲe. Niŋ Adama Barrow ko a ka naa wo le ke ŋaaɲaaraŋo ti, a ko a be tiitari la ntolu la ko wa. Wallahi, m baariŋ musoo, Ala ye meŋ fo, a ko, fa man ya'mal miskala jarratin khayran yarahu, wa man ya'mal miskala jarratin sharran yarahu. I dunta feŋ wo feŋ, niŋ feŋ kendoo le mu, a dooyaata ko jaajee kesu, ate be i joo la a la. Niŋ kuu kendoo le. I dunta feŋ wo feŋ na, a dooyaata ko jaajee kesu. Niŋ kuu jawoo le, a be i joo la a la. Ali ŋa taa. Aduŋ, a ko, ate la mansayaa le be labaŋ na, duŋ moo wo moo doŋ di i be danku la a ma le, kullu nafsin za'ikatul mawt. Niilamaa wo niilamaa i be saayaa kunaŋ kunaŋo ne la. Kullu man alayha fanin. Yabqa zul jalali. Feŋo be baŋ na faa, feŋo bee si baŋ fereŋ fo ate Ala la mansayaa. Ali ŋa taa. Niŋ Adama ko a ka tuluŋ ntolu la le. A Yaya Jammeh niŋ moolu le ye coup d'État ke, i ye a ke président ti. A ye i faa, a ye i faa, a ye i bayaa le. Bii niŋ ŋa moolu moyi, i be moolu baaneŋ na, i ko UDP buka kuu kata. M baariŋ musoo, N baariŋ musoo, ali hakkoo tu de, bari nte buka laa, nte la fanoo le keta, saayiŋ talaŋ 1 tambita ntolu la jaŋ, miniti 23. Toliyaŋ, ŋa a miira talaŋ 8 woo talaŋ 9. N baariŋ musoo, kuwo meŋ laata ntolu kaŋ, kumoo meŋ fota ntolu ma, baanendiroo meŋ fota ntolu ma, faanendiroo meŋ fota ntolu ma, nendiroo meŋ fota ntolu ma, kuma jawoo meŋ fota ntolu ma, Ala le ye a loŋ. Bari n ko i ye nte buka faliŋ de. Nte buka faliŋ. Nte buka faliŋ. Nte buka faliŋ, nte mu Sonko Bancire Koli Ndeniyanka, Fakoli Kumba aniŋ Fakoli Daaba. Siiseŋo niŋ a Mandiŋ Moori, Beretoŋo niŋ a Mandiŋ Moori Tiraama kaŋ. Njaay Kuli Jimoo mu Njaay, Suruwaali Yaabe Saaluŋ ne, Tamba Sembe Kalaabuŋ na Kirike Konkoŋ aniŋ Diina Sembe. I ko Suurawaala aniŋ Suruwaayaa i maŋ kiliŋ.